Kéné ento bodé. Dija, dija Nyoman magaé, Man? Inget beli dugasé pidan. Sing dadi ulangané pidan, Man. Tuh naké ngomong kéto, Beli. Yang mara mulih né, uling merantau. Nah, masih sing ada nak nawang. Mencoba tak mengapa daripada mengapa tak mencoba. Tuh yang cék bani. Nah, diolas nasi cepok ya. Inget masa lalu, tumbén kok. Dingin-dingin. Luh, inget Luh dugas ipidan, mabalih bulan, ngajak beli di pesisi Sanur. Darang legu ditu iraga padaduan. Luh, inget Luh di bongbol pandané. Wah, Luh dadi dérong, beli ditu dadi kecap. Beli sing madaya Luh, né jani Iluh ngelahang anak. Waduh. Jeg makinyukan jeg. Tuh beli sing dadi kéto. Yang nak makelo di Jawa. Makelo di Jawa, di Jawa. Maburuh yang di Jawa. Jani yang ba mulih ke Bali. Ijo nyai magaé di Jawa, Luh? Wéh, malu di Jawa ideh-ideh yang numpang gaé ajak nyama-nyama Jawa. Men jani yang di Bali beli di Ubud yang alih gaé. Di Ubud Iluh magaé, di Ubud. Di restoran. Restoran Iluh magaé di restoran. Restoran apa nyai magaé, Luh? Jang nak pepes ke Ubud melali apa buin pedanda nabé uling di Tegalantang. Jalan apa dah? Nah, tuh bagian ditu. Padang Tegal. Pepes lewat kemu, dija di Ubud magaé? Wéh, yang di restoran. Restoran apa? Restoran pepek benggil. Dija? Restoran pepek benggil. Bébék bengil kéto nah. Maklum yang di Jawa makelo. Sing bisa ngorang B, pepek benggil. Wih, aduh. Ngudiang nyai magaé di restoran, kéné entel potongan nyainé, Luh. Aduh. Paling sing dadi waitress nyai ditu. Tuh naké jorok kéto, Beli. Yang di belakang bantu teman-teman, mara training yang ditu. Apa dogén menuné di restoran bébék bengil? Beli nak raja kuliner masih demen meli nasi. Tergantung, Beli. Ada pepek putih jambul, lén hargané tuh. Ada masih pepek selem. Ada pepek ongkong. Tergantung jenis pepek. Men nyai apa gaén nyainé di belakang, Luh? Tiang nak nu training, Beli, tiang di belakang ajak timpal-timpal. Kondén tiang dadi waitress. Dadi apa nyai di belakang? Mutbet-mutbet bulun pepek. Oh, mutbet bulun bébék. Ah, Beli. Né bes nyama né madiksa yang mulih jani. Oh, kan maganti baju malu rek atiné ada pedanda jumah. Ijo nyai maganti baju? Di Bangliin. Tiang mulih malu, Beli. Oh, aduh. Ketnat. Pidan alih-alih sing nyah. Aduh, sing ngidang engsapang pas kéto ento. Yén nyakon né cuma koper nesa. Aduh, kéweh. Sing ngidang, sing ngidang. Rasa sesal di dasar hati, diam tak mau pergi. Haruskah aku larutkan kenyataan ini? Pernah ku mencoba untuk sembunyi, namun senyummu tetap mengikuti. Wah. Ket ngeladep. Ngelenok badun dacen. Bang malebur. Nyanan kornelang cepok. Beh. Né pekak teka masihnya. Aduh. Om Duta Suda Caturmi Suda Sadmi Suda Sudantu Pinari Suda Suda Letah Suda Paka Suda Klesa Alwar Tanwan Satwadenan Kalekat Kalebur dening Sang Hyang Triodasa Saksi. Angrebak aku pertiwi, belah ikang pertiwi, angrebak aku gunung, rubuh ikang gunung. Angrebak aku segara, ocak ikang samudra, apan aku angawa kacupu manik menara giri. Asing-asing papa klesa kapunah kalebur menadi au matemangan Sang Hyang Ayu Anarawati. Teka polos, teka polos, teka sing jaruh, teka sing buang. Mara inget. Bah, Kak Engku. Kak Engku kéngké abat, jero mangku kata abat. Kak Engku, Kak Engku cai ngawat. Dan ci aluh dadi pemangku. Sing cara pemangku leran. Mara bantas kena lis asibak, nasné bengaji nganggo sarwa putih. Cang seken pawintenan cangé, pawintenan dasa guna. Mapabangkit akan nawang-awak cai. Kak Engku kang jero mangku kata abat. Ada jeng wel. Masih jak dado. Sing dado nyé. Nggih jero mangku. Kéto mara ya. Bas ada san peninggalan aké lingsir jumah. Ngawag-ngawag ci. Konen cang dadi mangku dalang. Né kerben mani né ada nang 13 cang antabang uling semengan. Kalau jani ngwayang tuh. Ring jam 6 ba ada ngodalin. Sal ba odalan di Teh Manis Betara Guri waké ba orina. Ngantep, ngantep. Tuni ben motor banten ini. Sing dadi pepetikan ngelah montor nyambu brayo. Kuda ada jelema montor, ada montor cara sandal polone. Menten becik luungan. Liu man bé siap penguntap. Bukan di kadek misalnya bé siap. Besing sang lah pipis. Di kulkasin jang mobo. Anak cangé bukan di siap jenengnya. Kena bé, kena bé siap. Yang kengkeng kadang nyen kadang nerahang. Motonin montor ditumpak landep. Ini adalah kebenaran yang semu. Maksudnya, benah dah ane pelih dadi anggo benah dadi kebiasaan. Lantas dipertanyakan di kemudian hari. Coba yang mula saja Beneh, satu ditambah satu sama dengan dua, sing pada mempertanyakan. Ados nikang Kak Mangku Semu. Anak mantenin barang to di Kuningané to. Tumpek Kuningan. Ket ka somah, ket ka sampat, ket sandal mabantenan di Tumpek Kuningané kalingan montor. Né jani nyek kadén ngentanang di Tumpek Landep, nak lelandep to odalan keris. Di rum to mara ada nak ngodalin. Yén cai ngelah keris, keris ciné beneh. Ngelah keris podol kan sih. To mabantenin pang nyak lancep. Ibuk atiné uling semengan nglénéng mandut semengan. Budi jaga anteb-antebang dogén ayabang sing kanggoang. Bah né sing nyak luung mantran pemangkuné né panganteb té sing luung. Juangin sesariné sing ketabet. Né untung maan sesari uling tuni ada anggon mayah seka wayah. Men bas timpal sané madiksa. Ané madiksa timpal Gus Doni. Adiné Dona masih timpal. Bin adiné Yobi ponakan. Ewah. Ajiné Gus Gerio masih timpal diajak-ajak milihin obralan di peken. Entah obralan. Mat, bagus itu demen kén barang bekas. Tuni boreno nendel lampang yang nyedé to. Awas lampang nah. Nggih, titiang ten purun ngelampang kéto. Cuman nyak ngortoang dogén. Oké, wénten pernah. Liu to ngawang-ngawang. Né Tumpek Landep né repot. Kondén ada nak maubad pada mulih. Nak cenik-cenik ngwacakang to, makejang to bapa to mragatang. Ada nak cenik-cenik ané kalu-kalu to bapa ngamantren. Teka polos, teka polos kéto. Sing cara balian lénan akah lesung ora ngalih timpal. Kumis macan pada ora ngalih. Macan man kumis macan dong sing sager apa timpal. Apa ada macan delodné masih besing makumis. Mempok. Engkrek-krek kan itu. Bisa Yobi to. Dong, Yobi. Ebi itu nah. Ebi itu udang. Kalau bagian suno cekuin dini nak agung cak bagus. Godogan, ebi, macan, kambing. Oh, lampang nak kéné nyanan sing dadi pulas do agungé. Merem kéto. Apa bedané pulas kén merem? Masih patuh ngidam cinta aja pas top. Mara ngorin, matata susila ngraos jani ragana mencontoh. Man saja nyaman cangé masih tutunan. Lakon penagatan di puri lekad. Ada cara de bagus di Brahmana Pandé. Yén di bukit adan pedandané tawah-tawah, dini di Brahmana Pandé sing ada beneh masih adan de bagus. Ah, dong awak, mat. Gus Jantuk, Gus Penerikan. Né kan lung, adané Gus Gunung. Kalau meletus lagi. Mana ada Gus Sampik? Gus Kambing gitu saya. Kalau naik buket-buket warna kulit. Duh, sing tadi. Udah bagus lah ke yang ngono pepacet. Saja tuh nyaman-nyaman. Jangan itu di Brahmana Pandé. Yang Brahmana Bukit adan pedanda pelegenan. Dini adan udah bagus yang ada beneh. Man bagus gopel. Nyel pulih gopel ada. Golongan pengangkut limbah. Gopel. Ya kewah. Jabo satrione duen di Banjar Pandé lung-lung. Gus Tut mancrut. Gus Dul. Delodan Gus Telago, Gus Bloso. Kewah, kewah. Gus Jongge. Tuh nya adané né di umah bukal né ngelah. Kéné tuh waterbom tuh nya adané tuh. De Bagus Mudarmo, ah, sing ja Gus Dadab adané tuh. De ngawang-ngawang ngraos. Ya nado nak ngerekam tuntut. Diolas, de rekam, diolas. Jangan, jangan media sosial, jangan. Diolas nasi, Cuk. Nyanan ragané sugih, dalangé lacur kan. Jani nak alung-alung viral. Dugas ené bulé mulih maubad pang tawang. Tamu bulé kena Covid. Sing bangun mulih ke negara ya ini kadung ngoyong dini di Ubud. Kalau bulé luh jokan nganggo celana polon. Aduh gitu. Dekat ke tempol jet nih kena. Sing maan ngalih lakar penganggo. Muncuk nyonyoné melenting. Kaubadin, kaubadin meni lagu. Tan arta, tan kama, pidania, tan yasa. Sing ja ulian arta brana, iraga ngranang tuna kerti. Iraga bo dadi pemangku, tu kalingan dadi pedanda. Apa tunas panjaké ke bank? Pemangku ngelarang dharma kepemangkuan. Ubadin, kaubadin. Bo nagih jemaka kan protokol kesehatannya sing ke bank. Kenapa Jero Mangku berani mengambil orang? Saya punya ilmu, kata. Klesetin nes gidatnya, kata. Tu yang bulé tu bungkak nyoh gadang ubatnya tu kadén ci aluh. Yang patuan ci bungkak nyoh gading tu anggo ngelukat tu nyuda malur. Emancipate yourself from mental slavery, none but ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy, is not dumb, can stop at the time. Long cell the kill our prophet, teka polos, teka segar, teka polos, teka segar. Segar, pada jani ngelenyat. Thank you, thank you, Pak Mangku, kita apa? Maka kengkena, oh yes, kata. Tekalang bulé, bulé né tu pang tawang cai. Yang cai sih nak disebat-sebat ya doang ingatkan Betara tu. Yang turis di lega né, di Jawa né ingatkan Betara. Pang tawang cai. Bukti né, oh my God. Ingat ke tukang. Yang ci gelem mara ingat atuh Betara titiang ada. Betara orang ci mongorin mara gelem. Kengken ci sing segar-segar. Niki tiang sepanan naur sesangi ken Ida Betara. Apa sesangian cai lene kata. Niki ngaturang guling di pusah sapin. Sing jado Betara ulian sing ngaturang guling kati ngelemin panjak. Amat belengkakan basang Betara. Ci bas gelu, ci ngugu balian, ci. Do ngawang-ngawang. Ci reraman ci ni bo ngaben maproras takonang cai. Bah yanu. I bapa bo sud abenang proras jani takonang. Tu balian medem-medem bang ci kopi gula tu. Dong sing jak demen atin balian. Nu mememan orang di Pasih Cekuk atman. Né bapa nu mememan ditu. Yang ditutur apa né kadang. Man, atma mememan di pasih. 12 sifat atma tidak terbasahi oleh air, tidak terbakar oleh api, tidak tersakiti oleh angin, dan bla bla bla, dan lain sebagainya, kanti roras. Tu yang bantas mememan wen atma né gelem amat, aluh né dadi atma. Lais balian. Tu dugasé obor di semoné, ndang sing aduh-aduh atmané. Si otak ciné, mindset ciné ubadé. Eng doang né dadi pemangku. Amun tu wikané kak mangku dados pemangku. Dan tempuk tiang ngidang beli rokok. Kengkenang. Aturina sesari wadah setali mangali. Kewah aja ngelakusakan. Né ben ngawang-ngawang ada nak di ngaben-ngaben itu pang tawang ci. Nak ngaben ngilangang panca maha buta. Yan maproras ngilangang panca tan matra. Engkal benehang awaké ngaben. Makejang lemoné di guminé manusané lakar madiksa. Munggah ka tumpang salu dadi sawa, dadi siwa. Tu ci wak ngaben ajak liu, pipis liu ngelah, waktu liu ngelah. Pengabenan ciné apa? Wah, nyawa geni. Ngaé lekati. Lén yén ci sing ngelah pipis, masan gumi perang, gumi gerubuk, cocok ci pengiriman merenawa adané. Yén awak ngelah pipis, nyemak nyawa geni, kalau makumpulan ci di balé banjar. Waktu maan, tedun ci nang 3 bulan. Tu madan tamasika yadnya. Pipis liu ngelah. Modal liu ngelah, waktu ada, ajak liu, nyemak gaé cenik, nista. Sing jauh sing dadi pragat-pragat, makejang kuala tamasika yadnya. Ngelah pis liu magaé nang cenik lecet badan. Sing tulus. Payuan ci main Blok Q, Spirit, kalah nang 15 kali. Yén pipis sing ngelah cai nyemak gaé gedé, rajastika yadnya adané. Gedénan jejemakan tega-tega beninjek batis sing klepot. Laut ngelah gaé ci notal utang. Menané pinih becik satwika yadnya. Sesuai dengan kemampuan. Tu pang tawang ci. Cang makpak ental jumah mang tawang. Kanti primping gigin cang. Né menaké mamanjang, mamanjang to. Batek mara dadi pemangku. Mara nawang penganteb nang tebih. Bo ngaji mamanjang polon. Jelema sing nawang ketatuan mamanjang. Tan sama wong sahananing pemangku wenang mamanjang. Sing dadi sebatak pemangku bemenek ke badih. Ané dadi mamanjang to sang mangku dalang. Sing ja mara cang dadi dalang. Dalang nyén dadi alih. Yén bebenah pawintenané. To nak keputusan dalang Samirana to matur kén Sang Hyang Brahma dugasé cupak swargané. Kar ngembakang mambané swarga. Da ci panggung cangé juang ci. Kéngkénang sun. Mamanjang di cara gelem ti. Orang timpal majadénan. Waktu pantes, do ngaji-ngaji sakti. Yén anu manusa mapi-mapi sakti sama lawan déwa, mari kanang kayangan wenang kepintoné. Sang Hyang Aji Sastra melihat tawang. Oh, yén dalang, ya dalang lah, sangkal misi genér sampingné apa kadén ci? Mara tepuk badéné, bebat-bat badéné. Eh, gitu. Oh, Sang Bedawang Nala pemuteran Menara Giri. Ayu, oh, kita alang-alang yang ngadang-ngadang prétan nira si Malén. Apa naku wipraya ngantaraken malikanang mamban satus sapata. Iki tadania, oh, sekar ura muang beras kuning, plus, plus, plus. Bo dadi menék ke badé kondén, bat-bat lu bucun badé. He, kita Anggapati, Prajapati, Banaspati, Praja. Iki tatas sajen nira. Oh, sekar ura muang beras kuning, teka ing, teka ing, pang sing ing, pang sing baat badéné pang tawang cai. Mangkin ten ada badé baat. Adi kata, da bagus merodo sami negas. Nah, pén kéto bisa masih sekat pejalan. Ke pang tawang ci, ci mara menék ditu ci. Ke badéné to, yén belayoné menék. Eh, kita Paksi Raja, pinaka pemuteraning Kesirar Nawa. Ayo kita ngalangin prétan anu, anu. Kapus, kapus, ketang beras kuningnya jaka sekar ura, kén sing awak. Mara menék badéné bimos kerodo to mantrané. Suang panganyuraning lumampah. Bima aturangga karo wong imul-imul tan ngidep saktining lén. Surya, yo, tak tuk, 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 tak tuk. Ber, pantes. Memedam tukang ber. Tawang cai. Bo lantas mamargi, bo lantas mamargi, mamanjang. Wah, hina tata. Kemantian ing meredangga. Kala sengka gurnitantara tumekejang basa dalang teka denci. Eh, kala kali buta dengan bisa kadenci dadi kata. Melajah lu ci memanjang kén dalang aja olas. Sing ngelek ati ci, bilang ada badé ngemaluin ci menék. Dan jak kaupin uling betén sing pangutami sing. Heng doang dalang. Yén pempatan to, nepukin peteluan pempatan to. Eh, kita sangkala pengadang-adang muang asu apa gapong. Ayo kita ngadang-adang ing ulun. Apa anakku nganter atmanira yanu, yanu, anu, anu, anu. Oh, kepus-kepus nang beras kuning ajak sekar ura. Mara jalan badéné. Yén nimang nepukin sema to. Mesem gendingné to. Runah. Semirit sedih. Oh. Gunung gempar tiba, aneng derani. Layoné pagelempiang genta ilang kemalingan gitu mantrané. Megening to dalang to ngawang cai. Oh, Pakulun. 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 Pakulun aja keras. Tak bisa memantra masih ngaji memanjang. Begitu lantas tekan di semuanya, eh, gitu. Oh, sedan bang bang, muang Hyang Batari Durga, angwasa ikang setra Gandamayu, alungguh marikanang Taman Sriwidari, matemahan Brahma Prajapati. Oh, lugraha ing ulun mangantar atmani anu ayu kita ngadang-adang bang, betul. Beras kuning sekar ura kapus, kapus, kapus. Titiran putih pinaka pengiber-iber ikang jagat raya. Oh. Tribuana, bor buah wah. Ayu kita ngadang-adang barang titiran itu. Adi tengah-tengah ya makejang orang sih contohnya. Encing pemangku. Buké to lantas to iterin to. Tongosé anu to, tongosé ngobor to, gumuk agungé. Oh. Murwa daksina ngutara yana. Ke utara to. Keputusan Bisma Parwa to. Asal mengutara yana. To si ujan to, ujan to, anak ngoreng to. Bupatén tukang terang. Baru dampah dambar ujan. Ah, nak ngoreng. Kita tuh kritikan nang kono minum tuak tuh, sera ido-ido. Gitu. Oh, ditu mara gending pangaradatma. Moh, moh, hari urang, hari urang, baberesmu, bang cemeng, ci kebun, ci lalongan, anokot, susun, landung, wengi, lamun rahina, ketir-ketir, neterane kurang aturu. Turu, turu, bayi, aturu, ring rauh, pakueh, kuyuh, ring sinjang, kapiting, gelag, siungan, bangkokek, iku jaring, kakang, bango, boyo, mas, lelendan, bakal apu, ikang mas, lamun urip, ikang lari, anu, to, ganjaran, ira, nasen, dan kenyal bungut cangé mata. Sing maan kena yéh monto kang wang. Yén ci kemetakon mai mulih ke Banjar Kawan. Jitok. Sing sajan. Ngal de ngawag-ngawag to. Mangku biasa ngaji melaspasin badé. Lemu tarun nawang wéh. Ané dadi ngantebang pabangkit, Ida sulinggih, pedanda muang sang mangku dalang, to kadén ci biar ci mangku pusah orang cai, sing maan panugrahan. To. Enggal jenek tuh mangkuné. Nelenan. Terus dadi tetenan. Nyuak pang lo anak. Padahal cara cai to. Yén jit anggon ci ngudiang, meju. Bibih anggon ngudiang, makan. To bibih anggon ci meju, jit anggon mloplok si belih. Wah, wayah pemangku. Oh, wénten sakénan kéné. Dadi, apa takonan ci? Ental majalan. Jati jero mangku ten dados ngrayunang ulam, oh, banteng utawi lembu. Aja to, apan menék di sanggul putih. Sang pemangku, sang pinandita tan wenang amangan ulam banteng. Ampan lembu wingkana kapernak ibu dé sang pemangku muang sang pinandita, tepang tawang cai. Oh, berarti sampiné nika anggén kak mangku ibu. Ah, yén kénten jero mangku ten memisan sareng godéné. Enak dapet lemahnya. Mangku orang memisan jak godéné. Kemantrain jelemané pang perok. Ada marengan Gus Kacung. Ini untung iraga dadi pemangku kapah mencukur. Sing gitu kemo duan mau mencukur. Udah niki saji kata 10.000 itu. Tapi rajin tuh itu menak wayang itu. Anggar lu beli deh mara sana tuh. Ida pedanda nabi mara masih rauh. Semeton, semetoné sami mara rauh. Bening aku jam 6 teka menak wayang. Jam 8 satiang sing adanya. Terpaksa nyantar keri dalang. Nara pedalem naké di griya, yén sing pas nyamo san. Ponakan ditu kok ketah. Bel timpalé deding tuh. Aku keren cine mai deh. Nggih siap tuh Dua Aji tuh. Mumpung niki pekannya metutup yang sing ngalih gaé tuh. Bongkar dagang anak. Dua Agung masih. Anak Agung Aji Sugra Pang Wiraguna tuh memperjuangkan. Menatep angong ae pekan jak purit. Gasne mau dilapo balik kukul lagi. Pasar Kidul, Kidul Denpasar. Kidul kelod Den Kaja, dajan pekan gitu artinya pura, puri nih. Iraga ngelah masih niang makuranan di puri tuh, regene nyuang. Lantas kita gende lo gini pekak kuranan Dua Agung nak. Lenan kan pekak bo mati apa bilang. Niang palu nak dadi rabi deh, de ngawag-ngawag cai. Niang bebungan jajone di Banjar Pule, kembang desa. Gende lo keni pekak masih. Dulu pangampa gue ngaji ramu duit rabi nih. Aja lawan no menggendel di pengkolan ke pekak. Titiang nunas rabin ratune siki Dua Agung. Lenan ken rabi carik juang nah kayak tahu. Dan niki ane tebih niki kangwang dong. Kewang aja ki pekak Gus Bang. Sikut playboy masih. Untung iraga ilmu wayang né duén ketultin. Paling sing demen kén céwék. Pang gondong apit janggu bani. Yén nepuk nak lolo ceket. Ngejar. Jantungan. Oh, kakuk bedak. Kurenan besik lah. Kalau ada orang-orang. Yén né Gus Tut, mara jelo kena Gus Tut. Ajak ke Gus Dul, jaruhné lebihan. Satriané lén. Sodang terus nanya kong wayang muni. Kenyal sabo. Jak tancebang kayonané banyang pungkur malih kéto. Prajani ningkrik Gus Doni. Bisa suud mati raga. Éngkéné dé maksudné, koné pragat wayangé bes udang. Koné keur ngibur kanti kelemah. Sing ja kanti kelemah nak kangguang kanti liwat kén jam 12 dén. Bén mani nganteb liusan ya Allah, pang gondong mani. Dalan Betara Guru. Padahal borina bo imbau. Jak parisadané yén odalan Betara Guru utawi Galungan. Dadi nyén ya paling lingsir di karang itu dadi ayab-ayab. Yang penting tulus. Bebaturan dadi, lepatu cara nak di kaja di Kintamani tu. Aratu Batara titiang ngaturang niki pokari. Ica déwa ngaturang sepit. Ngaturang durén, ngaturang juuk. Napi ja sakirang sing langkung pang slamet ning panjak-panjak ané makejang. To ya mantran nak Kintamani. Malu beten, Bu. Perang ajak nak Kintamani, pala neket net. Nik, nik ngelagain. Né tua-tua bareng magratugan. Dini, Bu. Pajenengan Bangli né mamunyi masuara bang puk, bang puk, bang puk, bang puk, bang puk, bang puk. Oh. Teka nyamar, "Dah mundur, dah mundur. Ija ba lakunané né, jemané uling Banjar Kawan né. Ajak matiang ba luluh pang kejang ba janda." Kikih mesne banget. Iya, hinané itu di depan SMP né. Gorok. Mara nawang jerih. Wih, icang dé bakalan né. Adin menteri ba mulih meluncur. Sing idah. Ditu cadang kena uling sidam bunut ditu di Keteluan Balai Agung kan. Tepuk ada anak uling kaja tu melayu. Uling Kintamani melayu ngajanang tu ngabot truk. Wih, dah mundur, dah mundur, dah mundur. Takon ana keling dah mundur. Kijo ci melayu né. Ngéngkén ci melayu. Lawang ya kan apa ya dia. Lah mudeng bunut tukang adok. Eh, iya kalang oh, Ci, oh. Kalang oh, Ci, wae nglawan jelema kéto, Ci, sing ngerti apa, Ci. Jak uku kang nesne. Jelema dem bunut. Ning lah masih sekokot ling dem bunut. Jelema bukat. Ngaso keriting. Dayane ngenken batun, oh. Ngaku ngidang megamel. Nene bu batal wajib tiang ngodalin itu. Yen sing ada cai bu ngodalin ke. Ci bu ngantebang ditu. Yang dayane to. Nyadane to. Hah? Ya? Itakol. Pang berak kadén cang adan kuluk. Kuluk cangé jumah Hendra adan. Jadi jagi takol ada. Dong kawan-kawan. Tuh ané selem tuh ya nom adan kuluk cangé kawan. Nom, nom, kadang. Sek nom. Gasné bagus anom lali mulih. Ngongkong kuluk sing kesek. Kéngkén dé sing kesek kuluk. Gus Aji nagih tegoro. Eh, sek, sek, jeng, jeng. Sing nyak. Bos jara gue sek nom. Duko gue sana. Apik gedé ngadanin kulit di anom. Ampura tuh suyo. Ling cenik niki madan di anom. Adi kéto tan gedé-gedé. But 3 bulan ubot yang susu beliang tilas cara konyong. Sangkal anom keadaannya. Generasi muda niki. Apik awaké ngadanin kuluk. Nah jani kan Gus Haji mai kéto. Sing bani singgah. Kadang kan bang sing singgah-singgah Gus Haji nitu. Kopi telah, gula telah. Gas né kurungan telah ketarang. Dadi taruh bang idih telah yang caleg né. Adan ba sing singgah mulih. Sang ba teka to sana grung gitu motor nang kok saupang kula pedus kok. Nom, sik, nom. Lalu kedék dalang ini. Eh, deh ya, deh. Ang kolongan dalang. Dia mau balik, ambilang kerakak kerukuk, ambilang selingkuh, idang balik wayang. Neng wayang tiang mau balik. Kéngkén wayang. Bén mani tawang merekak dalang. Meli pésan celengis yang pésan naon bebah. Né dalang né nglampang iraga gitu kena. Bén mani beli pésan pindang do kencan né nyen yo. Ayah apa jegég. Salam jak godogané. Lakena lampah Darma Sunu yang bipraya geguron. Carita kena mangké. Ana para ratu Prabu Walang Sanya. Mangaran sayong sarba. Yan bipraya pulih-pulih. Apan nguni sadakala yayah nira kapedah lawan sira Arjuna marikanang Pandawa. Iya mangni mitamian. Mangké sayong sarba bipraya pulih-pulih amedahaken Arjuna marikanang Pandawa iya ya tekiraku. Siamang. Sayang sarba. Maling ngawa layat wedi saktinira. Watindak-tindak kadi giri parwata. Luhur kadi ratna kanaka dumilah netrané Surya Kembar. Woi. Enak bipraya lumaku marikanang Pandawa. Amedah sira Arjuna. Eh, waduh aningong para samba. Apupul, apupul marikanang Kanyapura. Titanan sang aneng asrama. Ya, ya, mau gending lah. Oh, kenyel kalau aneh. Sapamargan Ida Batara Ida Agung, Bataran Cai, Bataran Kaka. Ida Sang Sayang Sarwa. Wow! Lakar ngematiang Rejuna di Pandawa. Cang kedék bener. Nugas medal Ida Sang Sayang Parbu. Adi kata. Né mau ngajak tukang lighting mara ngarep balon. Masak Prabu Raja kemedal sang sayong sarbo lampu disko bang. Kadén ci DJ wayang. Eh, jelema lengah. Adan jelema i kopi mabuka cara aspal kulit. Ngaji ririh kelut biluk lah. Sayong sarbo tegang kén dalam. Eh, yang mapincar lampu disko. Jelema lengah bangka-bangka. Tuh banyak keluar. Ngarain banyak-banyak Cokor I Déwa pacang magegebug mrika. Yogi maksud. Banyak-banyak raksasa ajak makejolang. Kéto suba sregep ngaba senjata lakar ngamatiang Rajuna ditu di Pandawa. Énggalin cai tedun matiang Rajunané, suba jangé dalangé suba lengah. Langsung suud. Nagih bareng bojog-bojog itu ka Pandawa. Sing nawang suba lakar sayaga panjak-panjak Ida Sang Sayong Sarba. Mangut mai-mai bareng cai ka Pandawa, ngut.